Kéngkén? Itu, nah kayaknya saya. Eh, nah, nah, indik nyak beli, nyak sing mana nasi bom kayu. Harus beli. Ah. Jangan lu jadi. Eh, rayunan jangan rayu. Harus rayu. Rayunan jangan rayu. Rayunan. Oh, rayunan. Sebut sangka. Rayunan lagi. Mangga dumun yang kertas-kertas. Eh, jak kas, kas, kas. Ini sing bisa menang anu nih. Nggih, terus. Oh, niki buah. Ampun, niki bagus, ganteng. Coba kamu dulu. Eh, niki Calonarang niki. Niki ada yang tadi celuluk. Hah? Celuluk. Ini celuluk. Baik, kita celuluk. Sing apa celuluk? Oh, celuluk. Pengiluk kadang. Apa artinya? Pengiluk tuh tilu dini. Lakin kuping pengiluk kadang. Pengiluk kadang dini. Ada sing ada kadang penganggo baru nih. Eh, eh, saja memang bulan kéto masih panglo awang apa penganggo baru. Hari Asrisanti. Anak tutup mata ada tendeng tendeng. Eh. Beli kal dadi tukang empet nih. Melek-melek punya cepaku melek umurnya jadi koné besi los. Kayak pet besi sekarang. Luar saja punya cepaku melek kedek. Aduh, mantap, mantap. Apa punya? Banyak ya. Banyak. Nek lolo jani. Yén tiang dadi punyan gedang mawah liu. Oli kal dadi tukang empos nih. Wah, gedang. Eh, eh, ajak kuda ngil banget timpalé tuh. Gelek-gelek sampai. Dalam nak gelek-gelek nak. Aduh. Gelek-gelek lah. Salib, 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 salib di pengkolan. Yén tiang dadi sukses. Jangan kita pada kawan reporter. Stroking. Yén stroking ngene kene iki sing andeh kebat-kebit. Terpaksa jani jai sigi né gedé. Sigi né gedé. Nangis kasih tong liu cebrok. Kan dia kebiak-kebiak. Dia belum. Iya, beli ayam kagak gizi. Cek kurang. Sira niki ije kurang beli. Ini yang pertama aja, aja, ini pertama. Jangan kompor ini. Nih, ketuk-ketuk payung Bali ning jani, ngeput geni, ni, ni, ni. Panas, panas banget. Teh panas. Adi nginang bakal kades sapi beli. Bilang beli, Bang. Eh, basangan sih nang beli, Bang. Nyang rai. Nyang. Jangan lupa rai. Kalau lawan. Yang beli semua. Beli subo biasa. Yang beli kemana? Biasa. Beda ciluluk kan, rasa kata semua. Lah jadi ke sana. Udah ke sana. Balé ombak, pacar kebo balé gong. Lek-lek ke sana, dia betakon, lu nanya. Lah jadi ke Tantan. Ayo, beli. Apa ada ke Tantan ngaji? Ayo, nongol Tantan sih. Apa Tantan? Nongol, nongol. Bukan, bukan, bukan. Wih, cuma kering bukunya banyak. Asal bener ngomong jeg, jeg temilu apa posisi? Ngerti apa? Eh, beda dini tilu pengiluk kadang. Apa artinya? Pengiluk ke tilu dini. Lakin kuping pengiluk kadang. Pengiluk kadang dini. Ada sing ada kadang penganggo baru nih. Eh, luawang apa nganggo baju? Hari Asli Santi. Anak tutup mata, ada tendeng tendeng. Ah, raga madagang. Aja, Rai. Jero, jero, bener, jelasin ke dia. Jadi, bener nih. Belanja ya, belanja, dia mau belanja. Niki tiang ngelah sate. Sate. Sate misi coconut. Sate misi coconut. Ini satenya gitu coconutnya. Dua ada. Dua. Misi nasi. Wéh! Ayo, nak makan. Alih, pis. Tol-tol sate nih. Terus dia mriki, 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 cobain dagangan tiang. Cobain dagangan. Nasi begule. Sate. Sate ayam. Wéh, mayang hidangan. Kéngkéné dagang nasi di dia ceplak-ceplak dong. Harga, harga. Cupak nih. Dari udah dicupak ya, di pang, pang lah. Genap kita di dalamnya. Ayo, ayo. Atau kado kan rekan gue. Eh, raga kan madagang, raga lu maling jangan apa sih? Pinjam mone. Apa cerita pinjam mone? Eh, kono nih sepancet. Cobain malu. Ayo, ayo. Menciri masih udan nih. Menciri masih udan. Sing, sing. Ada belus tadi nah. Belus, melengis gitu. Nah, ayo coba nah. Sate mejan nih. Harus, harus. Yang dagang konsisten harus mesupin. Apa sopin? Celepin kan di atas. Ah, celepin. Ah. Mau badeng yo, celepin mara yo. Konden sekarang ogar-ogar saja pemedagang. Aku sama tadi. Ini bidang man kene. Eh, kita babas mulin, bas kenik, bas gedé. Nyelap ya peteng main. Tong kinyang mangideng. Tong sing ogar. Oh. Kinyang ogarnya. Nah. Tekan nah. Nah. Kok sing gani kan kurang beda-beda. Coba nasi juga boleh. Iya, mak. Beli, beli, beli. Main, main, main. Coba kalau beli. Lah, satu. Jangan, ya. Sopan, beli, sopan. Soalnya kan bahasanya itu apa? Oh. Bahasanya soalnya kan itu bahasanya. Ada beli nasi bakso atau apa nih? Ah, mulai jenik nih. Jangan beli. Jangan, jangan, jangan. Makan pangkalan jalan, malah ada bang. Lain. Lain. Bu, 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 jangan, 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 jangan. Nah, itu oke. Angkat, ya. Angkat. Lain beli pang lais dagangan tiang pang énggal mulih tiang jasa rembok tiang niki. Yang melang kaput banyak yang kita sini kaput. Dua kali bejujok kali beli. Eh, kopi tubruk tadi. Kopi tubruk. Pang énggal lah kopi tubruk tadi. Udah ada acara tiplek jeneng yang tubruk-tubruk. Kangguang. Dia kon kepepet, kepepet deh, kangguang. Ya. Celepang, celepang. Eh, cai. Ben, cai nyumun-nyumun. Konden puas, cai. Ya, beli jan. John. Mau kecap anu. Tutorial kabiah. Tutorial main sate. Oh. Kabiah. Jangan bergerak. Jangan bergerak. Masuk. Sekalian bebangkaian masuk. Ini bebangkaian. Wih, apa tadi kene? Terakhir malu sate. Aduh, sakit basang tuh. Weh, Perjani ngaku nyakit basang, nak mah, nak pusing tuh. Sate, sate dia apa ini kok? Sate apa sih? Tiang kan ngajak kéngkén aro. Ngajak. Sing kéngkén. Kuangan pasti. Kuangan. Kuangan pemilih. Lagi jangan main dulu, asal malam jangan jelek. Au. Sing tadi ngomong. Wah, sana. Wah, di kéné-kéné nah logoné. Nah, bengkok, bengkok balik. Lain, lain, kedagangan lah. Lepas selatan giginé tuh. Bekerja aja ngajak bu. Buné ipun masih. Aku kenyang-kenyang aku. Sakit pasti dia aku. Nggih. Beli kan pedidi sakit tuh. Sadar, anak tuh sakit pakai bahasa. Kan? Balik lo. Dia sakit, sakit. Berarti bé mamo, bé jemo. Tadi maling. Dan, dan. Beli bu, lias, lias, pasang beli itu. Lan, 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 lan. Paling sing yang mayah ya, Bang. Lagi gratis, lagi gratis, orang sakit basang. Masih mayah. Sakit basang. Aduh. Lagi meju. Yén bé siap sing mungkin sakit, yén bé céléng sing mungkin sakit. Ini ciri-ciri gratis. Wah. Ciri-ciri sing ngabek pis. Oh, lagi gratis, ora begini, begitu sih gitu. Ini apa jelema nih, Dun? Apa jelema? Aduh. Apa jelema nih? Ini jelema ngawak-ngawak ya. Rai. Yén sebenarnya jak turunan orang-orang berangkat menjelma. Mai ke pasar jauh ngajak menjelma. Sing cocok aja kok parasin kok. Ngawak-ngawak kan beli orang sirah itu beli sareng telu niki sirah suasana. Sing Udah bagus, tapi sakéwala cai mapisudan waké mendatang ke jelema kéto. Udah naik ke Mariona Mujé. Coba dong, jangan semoga. Héi, cai beli munyi nah. Ané jani lah, deh, suka. Kok pisan cai né jani ini pang tanah, deh. Nih, apa? Cai, deh, cai, nak waké ngelah guru ini. Ngelah guru nih. Guru waké lawan. Kéngkén bani cai lawan guru waké. Guru lawan, lawan apa? Lawan. Oh. Kéngkén. Waké lawan, lawan, lawan. Guru, tiang katiktik, Guru, tangan kenek samunian, Guru. Mai, awang-awang, ada penjelma, tuh. Guru, tiang katiktik, tiang penjelma, Guru. Ada penjelma. Tiang katiktik, Guru. Dadi Prabu. Sekadi gong dingin, sekadi tiang dingin. Sida mawenang masyarakat. Jemai ulo. Jantan udah nonton. Rone ada sakit basah ini. Orang jahit. Ada penjelma. Misi orang ada penjelma. Napi buktiné ada penjelma? Sané wau ngadol. Tiang buktiné sakit basangé tuh. Nggih. Ai. Wah. Yén sing mula sangkaning penjelma sing mungkin sakit basangé tuh, bé. Né mirip suba panumayan. Galahné sekolah. Keciliunan munyi. Keciliunan pedal. Satua sing pragat lagi munyi. Lan jani kasisang, kasisang cai. Iya, kasisang saya. Lawan guru, lawan jani guru. Cai dengan kesaktian guru. Ya sama kan. Pilih. Uli dija to cai. Sing topakan kusesan. Né bialan batu. Inakan lemah. Siwa tengen masuk. Pilih uli dija. Saksana mangunus. Paling belang wali. Nah, lo sijan-sijan ibu aja makejang, pesuang-pesuang ibanya ilo. Lakar tangkil di dekeng Ida Hyang Ratu lo. Waduh. Watekin sisianku sedaya paketo. Mangkin nak rengu. Soda sisianku sedaya. Lama kali apa marmikan yang sira. Iya. Cek jagat bumi pun ni. Pang sida, boleh jadi tu. Pang banyak hati. Engkén, pilih kayu ni dulu. Wah, enak itu. Prabu Mengwi Purna itu. Ribu kira tidak, tidak, tidak. Kursi lupa. Tandang, tandang, tandang. Jadi, Masan raja ngangsel, ngangsel bareng ake. Eh, asal raja ngangsel, ngangsel nanti. Lengan-lengan tukang kamu. Dua kata. Coba, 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 coba. Orang kok. Wes, baik. Maka raja memunyi siapa? Dia tukang ngambil lengesan. Sama takon. Paling raja tahu. Tukang ngambil itu apa? Lanjut, lanjut. Yuk, lanjut. Eh, cai. Tahu deh, nak aja ngomong. Oh, artinya bersiap, dong. Sama tak kau aja, Ci. Oh, berarti ini iraga kan sistem drama nih. Aduh, ini malah ya. Tukang tabuh banyol ada. Pertama kau kene pada. Ya, aku bayu tukang ada. Aki goblok. Son, son. Woi. Om Swastiastu. Titiang malih matur, malih pisan. Sira ja né tan kayun ngaturang Om Swastiastu. Mangda jeté genit malih bos. Ini budané. Om Swastiastu. Kurang kompak niki. Inggih malih pisan. Om Swastiastu. Inggih matur suksma. Aduh, né boleh. Mau payah seling jam 6 é. Iraga. Napa maan cai sirah besar, oké? Temu kéngkén deh. Nang. Mara awaké pesu nyang siap. Menit nemu kéngkén. Tuni saum latuh jani bengong jani. Sing nawang pragina kenyel. Kok kenyel? Iraga kan perlu istirahat. Aman kok kenyel, awaké dipaling-paling, pas sing ngalah magrib. Mung ajak munyi ajak dua aja jana. Nah, ngancang nginep, lemah, nih. Ampun kelemah. Atau kiap. Iraga di désané, sang, sang, sang. Dia udah jelek, jelek bayuné. Yang dialasi. Seriang-seriang masuk bayu tiang ini. Oh, buron, yuk. Oh, buron, jelé-jelé. Buron yang ini. Oh, jelé-jelé buron ini. Yang olah-olah siang sopo. Masuk bayu nih. Yang, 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 yang. Gesit. Bung, gesit, griming-griming. Meriang ini. Ini meriang lagi, guys. Tadi segala panas ini. Oh, panas ini, nih. Kenapa ini? Ada nambah gede. Pingki adi mai. Kadén cang kampil makeber. Wah. Né ané ngaé guminé grubug menawan cai. Nah, né boleh kali ini. Kéngkén jani né. Bani kéngkén. Permainan gumi grubug. Iraga sing perlu déwa-déwa ajarin ini. Ajak bersahabat. Bersahabat namanya. Né grubug. Oh, saya salah. Wih, makeber guminé. Pedalem san. Jak sangsot, sangsot. Iya, dia mau buang celuluk tonton. Itu kan. Lah, itu. Iraga buung manuk itu mengedung-ngedung. Ai bisa tenang aja, santai, harus slow. Koyos kan bucu, jago kami. Ah, ini angin hidup, Bang. Nyambo menune. Angin kok hares. Ya, nah, nah. Dia menyambung nih. Hah? Menyambung nih. Apanya menyambung? Sekarang kembar. Bagusan nih. Oke. Oke, koreksi. Oke, caranya ngejok tuh, nih. Oh, maksudnya Nah, pang taén nih, Gul. Siapa jelas belum? Oh, benar. Ini bodoh atraksi. Yén sing ngidang, sing ngidang, ini kéngkén carané. Dulu tuh cepat, jadi ada ngejual baiknya, ada bisa limangnya. Ini sing cocok angin koleksi cuma. Cuma, tambah. Mana, mana, cuk, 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 cuk. Jok, ini jok, jok. Banyak, jok. Niki wénten kabreuhan, durus sané mangkin medal. Pané menangis, ati-ati titiang Jero Presa. Pané kowe terang jagat. Mengwini puniki, becek. Sané mangkin durus, Jero Presa mau durus. Yadnya Sang Hyang Déwa Agung. Arya Wijil sira pramana. Ridwa sira Ki Bandesa Gumiar Natan Sisa. Lek kami rasuk rendem jagat itu ning kala Jero Gedé Soyak medal itu. Awina sida antian gubeter ikanang pertiwi. Kami rasuk pengejaran, pengejaran itu. Apah bayu teja akasa. Lintang tragana patekaning surya candra. Bahu. Ayo tunanin parian, ayo tunanin parian. Oke guys, sekian banyak boleh. Sampai jam 1 kita link masuk jam. Antian deleng, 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 riksa, pemikiran kir, sira tuan tekaya. Bawa wibawa, prabawa. Saya waktu yang mau bisa jangan. Ada nang kanan permohonan. Adi rasa yang ada hak ya. Sing ada sampean pada. Sing ada sane bakal sampean anu tuh. Riwus seorang sepusana kepatihan. Antian luwih tejane ulun kaya mangke. Tapi mana amat paluh. Dulu desa sampun ada madang ngerangsek busana peprabon. Biasa, biasa. Ayo, Wak, lalu wénten, wénten, sana nyampean manuk, lagi dulu. Wah, lagi tinggi, Wak. Sudinin, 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 kaya mangke. Yén namén tekena mari kembang jatuh sepatu kaya siapa kata sepatu. Nanti perapatan aku beli. Jadi nak kamu yang pinjam, jangan berdesa beli, lantas naik atas tanah. Sang Hyang Catur Muka, déwaning catur sepatu makana. Ayo, waktu jero desa. Ayo kita amuji. Ayo purun titiang nyumbungan. Mantap titiang ini kayak sepatu tadi. Ayo dulu. Wah, wah. Yén namén tekena mari kanang jalengin samudra. Aduh. Yén jero desa beli lantas nih. Tenayan masih caranya, Dun. Tahu kan titiang. Ya, titiang aman kalau mau jero desa. Mari kanang masih. Karena sekali sang yang baru kau berkarya. Ayo kita aku kamu. Kaya purun titiang bukan kulit kenangan permulaan. Yén sampun pada genah lah. Pada watangian kuning anika tuturi lampah itu nang. Jero desa ngepetikayan diri, kamu nang percaya. Wis maan sira di balian Batur. Nah, minab né suba jani umahé pun. Lah pada tutup saja. Kami tolih-tolih kesaktiannya to, Beli. Luir mawibawa wis maan sira di balian Batur. Jeg mula serem umahné di balian Batur pun. Luir yata kang Indra Loka kekadengan. Béda yata wis maan sira di balian Batur. Lihat saja, ada balian Batur, Beli. Sahanané masakan manusia, sahanané jadi ruri manusia. Apa kelayu sri sahanané karena wis mati. Sahanané tenang manusia, sahanané pada tulang manusia. Yata menawa dahaté guru kala wis mati. Lah pada total juga garing surin wis mati. Boleh, boleh, Bang. Di Batara umahé pun. Ana masaka rare pupul monadi sawiji. Ada masih tulang jelma membunuh pun. Ada besi pun. Yata giri yén kepatut. Kalau gunung itu nih. Kalau gunung pun. Wah, pada beli kagak. Ini menawa sira di balian. Paling luwih wis banjo, pada juga beli petak apa-apa. Menawa iki sisya sira di balian Batur. Apa-apa. Hari sirap. Aduh. Wah, gitu gimana, Batur? Wah, cai balian Batur. Tonton, tonton, mangké senjata di ulun. Balik, balik, jadi pusaka wakilé. Pusaka di ulun, mapingaran Ki Pungkung Jaya. Pusaka wakilé sing diandelé Komandan Ki Pungkung Jaya. Rai loro tutup buka. Rai nyane aku, tutup anu sih. Aksaranya ang, ong, ma. Aksaranya ang, ong, ma. Mangké wiprayo, wanita masakan tu, wiprayo, pamacet jiwa permanan tu mangké. Sing kadengar bakal nenek apa salah ini. Wah, wah. Wayo tunganing paling. Ini titiang sampun sami ngiringang, sampun makan. Sanjing Sang Hyang Dewa Sakti. Madeng matemuan Sang